Azul, azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Tamacahut-iw n wass-agi ad tili di lebɣi n warrac imeẓyanen neɣ igerdan imeẓyanen. S tezmert-nwen ihi tamacahut n wass-agi neɣ tanqist n wass-agi. D acu kan ad awen-d-iniɣ, yura-tt Mass Malek Ḥud, ad as-ceggɛeɣ azul d aḥmayan syagi, d taqsiṭ neɣ d tanqist yesɛan azal d ameqqran. Tebɛet-d akk yid-i, macahu, ad yelhu, ad yiɣzif annect n usaru. Ihi qqaren-d, zik-nni asmi tessawal ddunit, asmi ssawalen iɣersiwen, tella yiwet n tyaziḍt tesɛa 10 n warraw-is neɣ 10 n warraw-is, 10 yegḍaḍ neɣ 10 yefrax. Tesɛa tesɛa deg-sen d icebḥanen neɣ d imellalen. Ma d agla d yiwen, yemxalaf ɣef waytma-s ini neɣ tiɣmi neɣ la couleur, meḥsub d azeggaɣ, yemgarad ɣef waytma-s. Ihi, atmaten-is ass kamel ttaḍsan fell-as, ur s-ǧǧin acemma. Tifelfelt tazeggaɣt, tifelfelt taweɛrant neɣ taqerḥant, ass kamel d lemɛayrat deg-s. Yeɛweq anda ara iger aqerru-s. Ma yella yeffeɣ-d ar berra, igḍaḍ nniḍen ttɛayaren-t daɣen, ass kamel a tifelfelt tazeggaɣt, anda yerra d tifelfelt tazeggaɣt. Yeḥqer iman-is, yerra iman-is di rrif, ixemmem gar-as d uqerruy-is, yefra-tt ad yerwel seg uxxam. Ihi, yerra srid ɣer lɣaba. Azekka-nni mi d-tekker yemma-s tanezzayt, tekker-d yemma-tsen, yemma-s n yegḍaḍ-nni, 10 n yegḍaḍ-nni, truḥ ad tessefqed ɣef tarwa-s, tasa n tyemmat teqla lḥedd, truḥ ad tessefqed ɣef tarwa-s. Tufa-n tesɛa n warraw-is widak-nni yesɛan tiɣmi tamellalt, llan akkit, ma d agella d agḍiḍ-nni azeggaɣ neɣ d afrux-nni azeggaɣ, ulac-it. Tettru tyaziḍt-nni, tru d ayen kan. Tebded ɣef temnaḍt n tewwurt, tettru d ayen kan. Mmi-s-nni, asmi yewweḍ ɣer lɣaba neɣ ɣer teẓgi, yeɛweq d acu ara yexdem. Iwala kulci d amaynut fell-as, yexleɛ d ayen kan. Isekla d iɛlayanen neɣ ttjur, ttjur d tiɛlayanin irkelli. Ma tmuqleḍ ɣef sawen, ad ak-teɣli tcacit. Yesla i leṣwat n lewḥuc, yugad ad yeldi uccanen ad d-asen, ad t-gren ɣef yiwen ubrid. Agḍiḍ-nni amcum yeɛweq anda ara yerr. Iruḥ yeddur-as deffir n yiwet n ttejra, meɛna yeɣli-d yiḍ, izeggen yiḍ, tewweḍ 12 deg yiḍ. Imir kan, tban-d tafat am akken d lebraq. Imuqel s igenni, iwala tameṭṭut tecbeḥ d ayen kan, tecbeḥ nezzeh. Yettqiṭṭir-d deg-s sser. Allen timeqqranin, aseḍsu amellal ay acekkif. Yettmuqul ar ɣur-s, yewhem d acu-tt ccbaḥa-nni. Tinna d tawkilt n teẓgi. Teḍsa-yas-d, tekkes-as akukru, tenna-yas: "Azul fell-ak ay agḍiḍ azeggaɣ." Yeɛweq d acu ara yexdem, yettmuqul-itt kan. Tuɣal tekkes-as ciṭuḥ tugdi, yeffeɣ-d sdeffir n ttejra-nni. Tenna-yas: "Nekk ɛelmeɣ irkul d acu yeḍran", imi tt-yesseɛlem Rebbi s kullec. Tenna-yas: "Ur ttaggad, ḥaca ayen yelhan ara k-xedmeɣ." Agḍiḍ-nni yekkes-as ciṭuḥ ukukru. Tenna-yas: "Ɛelmeɣ d acu i k-xedmen waytma-k." Tenna-yas: "Ihi ass-agi ad k-rreɣ d agḍiḍ akk ucbiḥ n ddunit s umata." Yefreḥ wegḍiḍ-nni. Dqiqa terra-t-id d amellal, ittceɛɛil, ittirriq weḥd-s. Tafat-is seg wakken d tamellalt mliḥ, ad k-id-muqel, ad k-tesderɣel iẓri. Yefreḥ wegḍiḍ-nni. Tenna-yas: "D acu nniḍen?" Tenna-yas: "Tebɣiḍ ad k-awiɣ ɣer yemma-k?" Yenna-yas: "Ih, d annect-nni i bɣiɣ." Dqiqa tewwi-t-id s axxam-nsen. Ayetma-s mi t-walan ur t-ɛqilen ara, wehmen d acu-t akka wegḍiḍ-agi icebḥen akka nezzeh s tiɣmi-nni tacebḥant i ten-yifen. Yemma-s teqla lḥedd tasa-nni n tyaziḍt n tyemmat, twala-t kan teɛqel-it d mmi-s, tefreḥ nezzeh. Ayetma-s awac n Ḥsen kerhen-t, iruḥ-asen yiẓri mi walan tafat-nni. Ma d agla d yemma-s awac tḥemmel-it, teqqim akken ur tedderɣel ara. Maca, asmi twala tarwa-nni-ines i tesɛa yid-sen neɣ i teẓa yid-sen, ddreɣlen, tettru kan, tugi akk ad teḥbes, yenneɣna wul-is. Agḍiḍ-nni tikkelt tamezwarut izuxx s ccbaḥa-is. Meɛna, asmi iwala ayetma-s irkul ddreɣlen, yemma-s d lebda d imeṭṭi, tenneɣna, temmuɣben, iɣaḍ-it lḥal ula d netta. Ixemmem d acu ara yexdem, yuɣal almi d tiẓgi, yessawel i tewkilt-nni n teẓgi, yenna-yas: "Ttxil-m, ttxil-m, ttxil-m, err-iyi-d tiɣmi-nni-inu kan tamezwarut, ad qqimeɣ d azeggaɣ, ixir-iyi akkenni, atmaten-iw llan s tezmert-nsen, ur sɛiḍ i ten-yuɣen, yemma d lebda tefreḥ, wala akkagi nenneɣna irkelli." Tawkilt-nni teɛlem s wayen iṣaren. Imi teẓra ayen yellan, tenna-yas: "Ur ttagad, tura ad d-tuɣaleḍ akken telliḍ." Yenna-yas: "Leɛnaya-m terḍeḍ tiẓri neɣ tamuɣli i wayetma." Tedda-yas di lebɣi tewkilt-nni, imi teɛlem s tnefsit-nni n wegḍiḍ-nni azeggaɣ, tedda-yas di lebɣi, netta yuɣal-d akken yella, ayetma-s uɣalen-d akken llan ttwalin, tayaziḍt-nni tefreḥ, tarwa-s ferḥen, agḍiḍ-nni azeggaɣ uɣalen ssiɛzizen-t wayetma-s, imi ẓran belli ul-is yeṣfa, ur ten-yeǧǧi wara akkenni, d ayen yellan zdaxel i d-yettbanen sufella, umnen belli d tanefsit n bnadem neɣ n wegḍiḍ neɣ i d ṣṣeḥ, mačči d ayen yellan, ayen d-yettbanen sufella. Tamacahut-iw tefra, am uɛeqqa di tferka. Ad s-iniɣ tanemmirt i tikkelt nniḍen i Mass Malek Ḥud, ssawaḍeɣ-ak azul d aḥmayan syagi. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Ttaɣet awal i tyemmatin-nwen neɣ i lwaldin-nwen, ur ttsetḥit ara ma d agla tesɛam lɛib sufella, ulac wi ikemlen ala Rebbi, mi setḥit s lefɛayel-nwen, s wayen ara txedmem, amer ad d-tawim tacmat i yiman-nwen d yimawlan-nwen. Ssarameɣ-awen tudert igerrzen, ssarameɣ-awen akk ayen yelhan, ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Ma teɛǧeb-awen tvidyut, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim.